Pamiarsa, indik usaha nampenin panglimbak pandemi COVID-19 ring Indonesia, kakantenang sampun sayan becik. Parindikan inucap kacihnayang saking tedunnyane kasus salami kirang langkung tigang bulan pungkuran. Indik panglalahan kasus taler kauningin, tedun saking rata-rata rahina antuk wilangan 700 kasus, miwah kasus aktif kantos 0,29%, asapunika taler ngenenin indik wilangan pasien kenak, kauningin sampun kantos ring wilangan 96,303%. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smita ngwedarang, kahanan puniki kakantenang becik mamargi ring tengahing parikrama sane sampun ramia nyangkupin pamargin skala nasional miwah indik pamidabdab parikrama ring skala internasional. Wiku saking rilis BNPB maosang, parindikan puniki sane ngawinang panglimbakan ring Indonesia kakantenang becik ring jagate. Tios punika ring Center for Disease Control, rauhe mangkin ngunggahang Indonesia dados panegara level siki. Wiku taler ngicen apresiasi majeng samian krama antuk napi sane sampun kapanggih puniki. Janten indike inucap, pinaka utsaha sane sampun rajeg kalaksanayang, trumaning nyarengang samian angga rumasuk ring kawijakan pawatesan krama, raris utsaha nincapang cakupan vaksinasi, kajangkepin disiplin protokol kesehatan majeng samian krama. Kemudian penegakan seluruh kebijakan ini adalah tanggung jawab bersama, sehingga masyarakat diminta untuk menegakkan dan mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Selanjutnya, perkembangan COVID-19 di masing-masing negara tentunya berbeda dan hal ini dapat dijadikan pembelajaran kita bersama. Studi kasus dapat digunakan untuk memprediksi perkembangan COVID-19 ke depan berdasarkan pola kenaikan kasus dan kebijakan aktivitas masyarakat di negara lainnya. Saat ini, perkembangan COVID-19 di Indonesia dapat dikatakan sangat baik, ditandai dengan penurunan kasus yang telah terjadi selama kurang lebih 3 bulan. Tidak hanya itu, penularan di Indonesia dikatakan rendah, dengan rata-rata penambahan kasus harian di angka 700 kasus dan kasus aktif yang hanya sebesar 0,29%. Kesembuhan pun sudah berada di angka 96,33%. Yadiastun asapunika, Indonesia patut nguratiang becik indik panglimbakan kasus COVID-19 ring global. Santukan kauningin makatah panegara nenten mautsaha sakadi punika, sane sida ngawinang panincapan kasus. Wenten lelima parindikan sane kalaksanayang olih panegara Indonesia kantos utsaha nambakin COVID-19 sajeroning nees panglahlah kasus. Kapertama, ring agengnyane kasus positif ring lonjakan kedua sane ngawinang wilangan penyintas sayan akeh, metuang sayan beciknyane kekebalan alami angga sarira penyintas. Kaping kalih, digelisnyane utsaha cakupan program vaksinasi antuk ngawentuk kekebalan tubuh krama sane kacihnayang saking data serosurveillance. Kaping tiga, utsaha pawatesan parikrama anutin kahanan suang-suang wewidangan ring tingkat kabupaten kota. Pangupaya puniki sayan rajeg kalaksanayang, tur kaselehin nyabran wuku kaping kalih mangda mabuat sajeroning nees panglahlah kasus. Kaping pat, utsaha ngwatesin parikrama nenten wantah kalaksanayang olih Indonesia, nanging taler sane jagi ngranjing ka Indonesia antuk nees panglahlah saking importasi. Kaping lima, pamungkahan sektor ekonomi sosial kayatna-yatnain pisan sinarengan ring disiplin protokol kesehatan 3M. Nyanggra periode Natal miwah Warsa Anyar ring warsane mangkin, mabuat pisan antuk nyelehin parikrama ring tengahing krama. Agung Darmada, Bali Post, nguningayang.